La vila de Seta, coneguda per sa tièla al pofre, festegèt en 2016 los 350 ans de sa fondacion. Mai pas soncament, se tractava tanben de sa 274enca edicion d'ajustas, emblèma de Seta tant coma sa cosina. Dins aqueste reportatge, descobriretz los biais de representar la memòria e la continuitat al travèrs de la fèsta de la Sant Loís. La vila de Seta confisa la creacion de l'aficha oficiala de la Sant Loís a un artista setòri. Cada an, un novèl dessinator pòt prepausar son agach sus aquela fèsta emblematica. Christopher Dombre es un enfant dau país. Aprèp un long expatriament per un trabalh confortable, torna a Seta ont s'i tanca. Es l'autor de l'aficha d'aquela edicion 2016. Çò que li inspirèt son lo cinèma e los supereròis que noirissèron son enfància. Tot aquò, mesclat au mond de las ajustas, donèt un dessenh fach de blau e de blanc, amb un bèl ajustaire que la lança se fai espasa per un combat epic e impausant. L'affiche donc symbolise le calme avant la tempête. C'était l'idée générale de l'affiche, c'est-à-dire la pause en fait, le temps qu'il y a avant le combat des joutes. Et donc les deux vagues en fait qui se trouvent en bas de l'affiche symbolisent le choc qui va avoir lieu. Donc la barque rouge et la barque bleue qui vont s'entrechoquer. Les mouettes, la fébrilité des mouettes, ça représente le public sétois, le public des joutes. Et le jouteur domine, on va dire, la situation. D'où les couleurs donc de bleu, de ce bleu, de bleu de Prusse, on va dire un peu, avec des déclinaisons plus claires et en même temps plus foncées, et qui sont censées donner du volume au personnage, parce que je voulais que le jouteur ressorte de l'affiche. Felip Carcassés jòga d'autbòi lengadocian, un instrument utilizat a Seta dempuèi tres sègles. Felip fa partida dau grop Image d'Òc que donèt un concèrt especificament concebut per la fèsta de la Sant Loís. Anam presentar un concèrt que presentarà, que recamparà totas las cançons popularas que los setòris an pogut cantar pendent aqueles tres sègles que son passats. De cançons en francés, cançons en occitan, lengadocian, e tanben i aurà de cançons en italian, en còrse e tanben en catalan. E aquò serà lo resumit de la vila de Seta, rica de sas originas divèrsas e tanben ricas de sas fondacions lengadocianas. Mathis èra finalista de la categoria mejan dintre los joves ajustaires dau divendres 20 d'agost. Aprèp mai d'un ensai per far tombar son adversari, Mathis capitèt e remportèt lo torneg. Es un jove urós que s'esmòu, enrodat de sos collègas fièrs. Practiqui las ajustas despuèi qu'ai 3 annadas. Es un espòrt, enfin, es un loisir. E podèm, enfin, nos amusam avec los copins e es plan, enfin, avèm una bona sensacion dins la tentena e vaquí. E las ajustas, i a pas que la fòrça e lo pech qui compta, i a aussi lo mental. E surtot passar un moment tradicional, perque es, bah, las ajustas, lo primièr tornoi, enfin, lo primièr torneg a Seta es en 1666, vaquí. Los enjòcs èran de rementar totas las originas que fondèron Seta, aquò o diguère ja, e tanben de presentar una musica populara digna e polida d'escotar, e que los setòris e los autres, los estrangièrs presents a Seta per las fèstas de Sant Loís, pòsquen descobrir la richessa d'aquela musica populara e d'aqueles instruments, la fiertat populara d'aqueles instruments, l'aubòi, lo tambor, que van jogar acompanhats d'instruments mai classics, coma lo violoncèl, la clarineta, amb de cantaires d'opèra, e tot aquò se va costejar, e aquò va faire un mescladís que esperam urós. Es magic e per de toristas o d'autras personas. Ai fach la fèsta de la Sant Loís nòu annadas e l'ai ganhada un còp. Es l'assemblament de totes los tornats per far, ben, un torneg e i a 10 000 personas al torn qui vos encoratja e aquò, ben, es plan. Durant cinc jorns, la fèsta de la Sant Loís permetèt als nombrós ajustaires de se confrontar, barca contra barca, davant un public fòrça encoratjant. Cada categoria acampava las doas escòlas setòrias d'ajustas dins una meteissa comunion. Doas colors, dos ajustaires, las passas foguèron plan disputadas e mai se las casegudas, de còps que i aviá, èran dificilas de provocar, mercé a la resisténcia dels ajustaires. Un espòrt bèl, onorable, que se fa lo mai sovent dins un esperit de fraternitat e dins lo respècte de l'autre, victoriós o perdent. Lo desfilat dels ajustaires es l'arribada dels aubòis a la gara, per de que a la debuta dau sègle XX i aviá pas pus de musicaires aicí a Seta per jogar d'autbòi, e la comuna los fasiá venir de Vilanòva las Magalonas, Vilanòva de Magalona a costat de Montpelhièr, e los aubosaires prenián lo trin sens pagar, e per mercejar lo cap de gara d'aqueste viatge, ofrissián una aubada. E aquò es simbolic ara, per de que los musicaires son ara de Seta, e los tambors tanben, mès lo sovenir es demorat, e la fèsta de Sant Loís, la fèsta de Sant Loís comença lo divendres amé l'arribada dels aubòis a la gara, e après i a un desfilat de joines a travèrs las carrièiras, se ditz un passacarrièira, amé los aubòis a la fin, e l'arribada dins lo cadre dau torneg. 14e édition de la Saint-Louis 2016, catégorie moyen, avec sur la bleue, González Cesio. Es un espòrt que ja sens argent, du coup, i en a quasiment pas, enfin, i en a pas, i en a pas d'autres qui sens argent. Donc, e es un espòrt de tradicion e cal pas la pèrdre. Ben, le jouteur, aujourd'hui, dans le domaine du sport, c'est clair qu'il incarne quelque chose qui manque un peu aux gens, c'est-à-dire ce côté, un sport pour l'honneur, sans argent, sans sponsor. C'est quelque chose qui a disparu dans les sports, même olympiques. Et dans les joutes, on retrouve, on va dire, les valeurs d'origine, en fait, du sport. C'est seulement un défi que se lancent des hommes et pour l'honneur, voilà. Il y a rien d'autre à gagner que la fierté de gagner les joutes, en fait, quoi. Voilà. Et de participer. Donc ce sont des valeurs, en fait, qui font rêver, je pense, un peu aujourd'hui. Çò positiu que ai pogut constatar, ieu, es que dempuèi lo moment, l'epòca onte ai començat, dins las annadas 80, 81, i aviá una mena de mesprètz que a desaparegut. Ara los joines son puslèu fièrs d'aquelas tradicions, e mai dau tambor e de l'autbòi, se son reconoscuts un pauc dins aquela musica, dins aquela sonoritat, dins aqueles cants, dins l'èr de las ajustas. Un molon de causas caracterizan Seta e son istòria. Bastida per lo rei Loís XIV, la vila portuara se pòrta encara plan. D'alhors, sa fèsta de la Sant Loís, renovelada cada mes d'agost, pròva plan son dinamisme e son atractivitat totjorn mai granda. Lo raionament de Seta e sas tradicions va de segur en delà de l'estanh de Tau. Entre atmosfèra familiala e eveniment de pes, la fèsta de la Sant Loís testimònia dempuòi 1743 una volontat de faire viure las tradicions setòrias. Memòria e continuitat, vaquí en tres mots çò que pòt simbolizar aquela famosa fèsta de la Sant Loís. Donc, diriáu lo vèrb dotar. Lo mens. Oh, e ben, la certesa, lo contrari, la certesa dangerosa, lo dogmatisme, dogmatisme. Ah, çò que amariáu de far e de partejar au monde, lo gost e lo manten de las tradicions popularas, per de que dins lo monde onte sèm, belèu que nos anam belèu cap a un monde aseptizat, e aquò me fariá pas enveja de viure dins un monde de Coca-Cola e onte tot se sembla de pertot. Doncas, lo gost de retrobar las tradicions popularas, coma la bobina dau costat de la pichòta Camarga, o aicí las ajustas, o la cabreta dins Auvèrnha, o sai pas de qué, totas las tradicions popularas, vaquí, cau retrobar aquò.